Emri ferman sultanımızdır. Gelelim Sadrazam'la. Mataraz, eminim Halil bile senden heyecanlı değildir şu anda. Hadi otur biraz. राशिद भाई हैं Çandarlı sadrazamlıktan alınırsa वो दूसरा लड़का जो her şeye yeniden başlamak zorundayız. वकील होगा Sen हाँ Çandarlı'ya gereğinden fazla anlam yüklüyorsun. İshak sadrazam olursa hiçbir şansımız kalmaz. Neden? Bence makul birim. Ben Negötük olmak için kaç sene bekledim.